Nakilagyunig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko, King Diyos, ikpang mahipay tuto. Alalina ng King Banmatiato, at kang Iso Kristo nga nakabugto nga ginutam. Pengli king upaya ning banal Espiritu, mibay tsakan Santa Mariang Birhen. Linasan alam ng upayang Poncio Pilato, mipako king kurus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebi. Pepita siya ban mamaklok yawananing Diyos, ikpang may pahin tuto. Iba't ka rin magbalik yan naman kiti, iba mo kung ka rin mabiyempong may ngamate. Sasalpantaya ko, king banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamasamakding Santo, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang meding mete at king biye halanangga. Amen. Igpami at sukabanwami sa baniligyo mo, datang kaya kami king kayarian mo, may panilog mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan miking aldol, doy, biya mo kaya kami king aldong yan Ang poni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi ka ring mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisal kintok suno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Babu Maria, mit mo aking grasya, hingining Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babu Maria, mit mo aking grasya, hingining Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Babu Maria, mit mo aking grasya, hingining Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay kay pa, anak at Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan. Nginit kapilan man manggaman king alananga. Amen. Pag nilayan tala po ngayon ding misteryos ning ligayo. Imumunang misteryos king ligayong pangasubli ng may Jesus. Igpami at sukabanwami sa banyaligyo mo. Datang kaya kami yung kariyan mo may pamintuan nilub mo kaya tisuli pantibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini. Ang poni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga mo kay paisaw kintokso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at ing oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae at manya pa naman, imbungan na ni Gatsan mi Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hingin ng Diyos at tsukya ka. Nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbunga na ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, anak at Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na talakos mga ilang hingga kang pakalulo. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsol, Ipanalangin mo kami. aligan ming Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kadwang misteryos king ligaya, ing pamaitas na banwang Eso Kristo. Igpami at kabanwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngini, ampun patawad mo kaya kami rin salami kaya ka. Antining pa matawad mi karimi kasali kaya kami, mo kaya pa isaul kin tukso, no naikabos mo kami kisablang maraw kamen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, hinduning Diyos, panalangin mo kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatahin mi. Amen. Ligaya king igpa, at king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligaya, hibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggamang king alnanga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Iuli mo sa ligaya banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ret ang mga kailangan king kaya kang pakalulo. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod, Ipanalangin mo aligan ming kami. Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing katlong misteryos ning ligaya, ing pamanipaning banal Espiritu karing apostol at kang Maria. Igpami at kabanwami sa banilegyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, may pamintuan ilog mo, kaya tisulip antibanwa. Ingka kanan mi king aldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami.
Mga mo kay Pai Saul kintukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, ikaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami, kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong ikaming makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, hinggining Diyos sa tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at mo niya pa naman, imbunga na ning atyan mi Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay kingig pa, Anak at Espiritu Santo. Ang timoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, nginit kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana hiligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mangailangan king kayakang pakalulu. Birhen de los Remedios, sinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel. Ipanalangin mo San kami. Roque. Ipanalangin mo San kami. Miguel. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo San kami. Pedro Calunsod. Ipanalangin mo kami. Aligan mi Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kapata misterios niglegayang pamanipa na banwan ng Anghel Kambiren Maria, kaladwa at katawan. Ipami at sukaban mo, misamban niya yung lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-haldo, hibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Anpon patawad mo kaya kami rin salami kaya ka. Antining pa matawad mi, karing may kasala kaya kami. Mo kaya pa isawal kintukso, nun ikabos mo kami, sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kami kayong makasalanan. Ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka,
Tuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni nga mo, Yesus. Santa Maria, ang ito ng Diyos, panalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni nga mo, Yesus. Santa Maria, ang ito ng Diyos, panalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni nga mo, Yesus. Santa Maria, ang ito ng Diyos, panalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni nga mo, Yesus. Santa Maria, ang ito ng Diyos, panalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni nga mo, Yesus. Santa Maria, ang ito ng Diyos, panalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ingin ng Diyos at ka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, yung bunga ni nga mo, Yesus. Ligaya Santa Maria, ang ito ng Diyos, panalangin mo kami kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king igpa, king anak, at king Espiritu Santo. Antimoy sa dyan, ligaya, hibat king kamumulan, ngayon at kapilanman, manggahamang kingal na hangga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami, king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay, banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na ritalakwas mga ilangan, king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, hinduning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Aligan ming Jesus, sing may papastol. Pakaluluan mo kami. Ing kalimang misteryos, king ligay, ing pangakorona na banwa ning Birhen Maria, anting reyna ning banwa at iyato. Igpahami itso ka banwa, misamban yung legyo mo. Datang kaya kami ing karyan mo, may pamintuan nilog mo, ket isulipan ti banwa. Ingka kanan mi king aldo, biya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang poni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kay pay Saul kintok suno na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng pangamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, amit mo kaking grasya, hingin ng Diyos at kaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ning atsin mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan,
ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king pa, anak at Espiritu Santo. Antamuing sadyaran ligaya, ba't king kamumulan, ngini at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. O Isus ko, patawaran mo po yung kasalanan mi. Iligtas mo kami king apining impyerno. Yuli mo po sana king ligay banwaring hanggang kaladwa. Lalong-lalo na retalakwas mga ilangan king kaya kang pakalulu. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo San kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Aligan mo ng Jesusing may papastol. Pakaluluan mo kami. Daon, birhen ka pong kalinis-linisan, yung bayo ka mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kating grasya, hingin ng Diyos, at tsukaya ka. Numan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ni nga siya may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan, yung kasalukuyan mo ng mga anak. Ipanalangin mo kami. Bapo Maria, mit mo kating grasya, hingin ng Diyos, at tsukaya ka. Numan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ni nga siya may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Birhen ka pong kalinis-linisan, yung bat na kang may anak. Ipanalangin mo Bapo kami. Maria, mit mo kaking grasya, hingin ng Diyos, at tsukaya ka. Nuwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, imbunga na ni nga siya may Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kami king makasalanan, ngini at king oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Reina, induning mapamakalulu, biyempong yung mga panaligan mi. Bapo Reina, ikang usan mi, ikang pepalakwan ng anak ng Eva. Ikang pangis na ming malalam, daralang kayong mamatatangis ngayon, iking kanan nga. Nga manawariyo, patulunan mi, baligdan mo kami, karing matama, makalulu. Ang punong mapupos na ning pangalokoming kay tisulip. Ipakit may kaya kami, Jesus, sa bunga ning masampat ning atyan mo. O malugod, o makalulu, o Santa Maria Birhen na mayumo. Ipanalangin mo kami, o Santang Induning Diyos. Bami nga yung pangayon tuliran na bang nanipeng ako ng Jesucristo ang ginuntam. Manalangin tam. Diyos ming malugod ang patimbugtong mo nga na, kimbiyan at kamatayan at pangasubli ng mebye, pipakit na kaya kami nga blas nimbe halananga, daptan mo sa puking pauna ning kasanto-santo sa rosaryo, ning Birhen Maria, apakarasan ming daptan ning kalamnanda, at lain may kamta ning pangakura, hingulyan ng mga Yeso Kristong ginumi. Yanasa. Magnobena tana po. Indungalang musing kekakedaralung banadwan muking Diyos kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria, panalangin miya, bansaming beitan, at ding sablang bansa, tiyan mong kapaldanan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Kilagyunig pamponing anak ang poning banal na Espiritu. Amen. Kapatad, ang timong anak na ning nuan na hindu tamo, makatipon tamo arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamo.
uli na ning eta matampang anak, adwan tapa mo ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Mapamakalulungig pa, tinubod may indibinong anak mo, banat busana kami kapamilataning kamatayan at pangasubling mebye, at bandina na kaming bayong bye. Uli na niti, gawan mo kami nga anak mo, ban may kakalugod kami kang Kristo, e mo may katapilan king milabas sa panahon, kailing mon miting mata sa dangalan, mi kasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ko, mapamakalulungig pa, patawaran mo kami, king pamanisiming mataktak king kasalanan mi, adwan mi pakaluluan mo kami, mi bebye kaya sana kapilan man, antimong tunay mong anak katapat. Maria nga lang dungis, talaning munag, me pili ba, yuing pamaglalang, magdalang ta, gumpelaban king marok, ampon pamanat bus, king ketawan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mong, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos, parangalan, mike kang kalinisan, ing Diyos sana, ikeng pakaluluan, panwalu mo, kesa induming malam, saupan mo kami, hanggaman kapilan, damdaman mo, sanaing kekeng dalung, lawen meiting, yatung tilpakan mo, iya chat mo, gamat mo ke kamingan, Maria nga lang dungis, induning Diyos. Panalangin ning Navina. Pakamala na induning nga lang hanggang sao, manibat king krus, Yesus binyena kaya kami, ban maging indumi, ika ing maganakang dili, ing malugod tili, karing sablang indu. Malugod mo kayong balikdan, ikaming kekang anak, ngening adwan mi ing kekang sao, king anggang kailangan mi, lalong-lalo na. Inyang at syuka paketi king yato, kaluguran na hindu, biryan mong dinake kaking kasakitan na ning kekang anak, uli ning sikanan mong ibat king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan king lugod ning igpa ning Dios, tinggap mo ing kayang kaburyan ang yang emo atalos. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, paminsan-minsan may bugna keng misaldak akapibabatan, lusok ming pakamala na indu, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mo kaya kaming alangpat na ing lugod ning Dios kaya kami, king pakibatano nganding panalangin mi king bage anong numakanano lang lusok makakayap kaya kami. Pasiknangan mo laring puso mi, ban adalam ya ing krus, anti mo yung divinong anak mo. Saupan mo king makatalos king nino mang dara kay king krus ng Kristo. Alang sala ing dumakaya naman king pangasubli ng mebye. Luso ka pa kamala na hindu, ning isipan milaring kekeng pigagap, emo pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Marugul ing lugod mo karing aliwa, saupan mo kaming ayapusan da ko.
Kabang manalangin para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan daring anggang at syuketing makipagnovina. Pag amo mi keka, kekeng indo, insawpan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampon magingalo. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos detang anggang linapastangan kayo. Lusok pa kamala na indo, saupan mo kaming manginlag, king kasalanan ami kawani kaya kami king igpang at syubanwo, at king balang metong at metong kaya kami. King mipnong kapaniligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi. Lalam ning manto ning mapamwalo mong indo, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Induni nga lang hanggang sao, pinilira kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyonan mo ring kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana in sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik, ding miyasawa. Bangka nito, manatili lang tapat, king metong at metong, kapilan man. At mikalugod la, ang timunong makanano yung lugod ng Kristo, king banal ay pulungan. Bendisyonan mo rin sa blang pengari, luguran dalat sanat pakamalan ding anak, ang penibala na karela ning Diyos. Ibiyera sanang parati karela, ning halimbawa na ning tunay biya Kristiyano, sopan mo lang paragul karing anak do, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo ng ding anak, bang luguran dalat igalang, ampong pamintuan, ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan, karin milalalong ni panibala, ring kaya nakan ngeni. Dinan mo kayangan masabal, king dapat ming dikilan, banggawan mi, ing kekeng dake, kanita maging santungan ning kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, anti mo yung sarili yung pibale-bale, karin Nazaret, ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagol aldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing paraming tao. Bang kanito, ing katuliran, ampong kapayapan, masayang magari, ing kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Yanasa. Kaya duwanan king indo ni nga lang hanggang sao, Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan. Panalangin mo kami. Kekeng indo ni nga lang hanggang sao, Panalangin mo kami. iking makasalanan, mamasa kami keko. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi kapnuan kami king banalay espiritu at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban aldo do lalo kaming maging kawangis ng Jesus ang timoy ka. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban maging mamo kami at mapakumbabalob ang timoy kaya kang anak Jesus. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios kabang-kabang pauli na ning kasalanan mi emi sinisyan. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban parati min pagdulapan ning pakaluluna at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atulos mi king ing Dios magsalitaya kaya kami karing mga palyari king biemi aldo-aldo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king nung lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban atulos mi ing ulaganing pamanyamba king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban dagol ing lugod mi kang Kristo ampon karing paraming tao kapamilataning maralas a pamakinabang. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban igalang milaring katawan mi anting santungan ning banalay espiritu. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano kapamilataning malugod ming masabal karing aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban apakilala mi ing dangalanan ning pamagobra kapamilataning pamanyapat mi karing mismong obra mi king bipnong sipagan at kalausan na loob. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban patawaran mi la manibat karing puso mi retang linapastangan kaya kami. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban akilala mi ing dewa kananing pamagdulap king sarili ming kapakanan ning atin ng mamaperwisyong aliwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pibandya na niting yato. Malugodayin do, sopan mo kami.
Ban idake mila ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu na ning tapat apaman yuyo. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban ing banale espiritu tayrane at pasiknangan ing Santo Papa Francisco ding obispo ang poding pari. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pagkaluban kaming dakal abokasyon king pamagpari at biye relihiyos. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban adalamiya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo keya. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king nanumang atutuklas da at apapalto, kaya panding tao, balo ming kilalanan king ing Diyos iyang makiupaya kaya kami ampon kin sabla. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungob, king karayaryaning igpang at subanwa. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban kanita mate kami at yuking kapayapan at pamikasundo kang Kristo ampo karing paraming tao. Malugodayin do, sopan mo kami. Ban mi pamatulan kami king kamatayan daring pakamalan miking biye, pauli ning kapanaligan miking ginong sinubling mebye. Malugodayin do, sopan mo kami. Banding kapatad ming mayawon na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugodayin do, sopan mo kami. Banala Maria, sopan mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mo yung kabilo na balayan ng Diyos. Manano na sanang, ipayabot ngan kaya kami, nga langga mong sawop. Ginubinyeme i Maria kaya kami ban maging induming makatalagang sumaup kaya kami kimbalang penandit. Ibiya mo kaya kami ing grasyang magsakdal kami kaya king nanumang kekeng kailangan. Yanasa. Pamagtagulaling. Birhen Maria ang kalinis-linisan, induning Diyos at induning banala kapulungan. Indura ka na mga langanggang sawop. Ngini mengap nula king lugod kaya karing pusumi. Tatagulaling mi ing sarili mi king kalinis-linisan mong puso. Ban kanita maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyan para karing kasalanan mi. Ampon katapatan karing pangakong gewa mi inyang may binyag kami. Tatagulaling mila keka ring kaya kaming puso at kaisipan. Ban kanita kapilan man daptan mi ing kaburyan ing igpangat yubanwa. Tatagulaling mi kaya kaing biyemi. Ban aluguran miya lalo ing Diyos at mi biye kami para king sarili mi nun para kang Kristong anak mo at ban akit miya at suiwan karing paraming tao. Kapamilatanan niting mapagkumbabaming dapat apamagtagulaling malugodayin duning alanganggang sawop ipangako ming uliranda ka king biyemi ikang ganap a Kristyano ban kanita king pamagtagulaling mi keka king biye at kamatayan akayabe miya ang divinong anak mo manggaman kapilan. Yanasa. Induning Diyos, induning Diyos, nanumoy nga adwan mo. Aliwaing bandining yato, yaning tulang kukupaso. Induning Diyos, induning Diyos, oy ningimbot ko. Inganak mong mal, ake kang kakaulan, Jesus saban di mo. Induning Diyos, induning Diyos, ani ko ki malat, ipakit may anak mo, anong no kumisad salo. Induning Diyos, induning Diyos, oy ninga duan ko. Nung miras na sa ing tauli
Manalangin na kapasalamatan. Ginunga so Kristo, tunay at kaking kasantusan-tusan na Eucharistia, sa sambanda ka. Metulaya ingig pa, king iya ampon ika, mi kametong kayo, at king kapamilyatan mo, pakikasundo na ing sablaking sarili na. Ipagkalob mo kaya kami ing grasyang tunay kapasalamatan, para king anggang dapat ning ikpa, para kaya kami. Laus kaya sana lub magsalbat ka ring kasalanan mi, at layon kayong gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miya ing alang-anggang ikpa, para king kalam ning biye. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bagay keting yato, para kaya kami. Abalo mila sanang gamitan masalese, ban kapamilatan do, dagol ing lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miya ing ikpa, ing tinubod na kakaya kami, peka maragol diling tandaning kayang lugod. Ban ikabos kami at ing anggang lelangan. Kapamilataning kamatayan mo at pangasubling mebye, pasalamatan da ka Ginoo, ing binyeme kaya kami ing mismong indum mo, ban maging indum yang alanganggang sawop. Manano na sanang ding dakal akalam at tinggap mi ulining kayang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnovina mi. Di na kaming lalong maragula ka panaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, ampon king alangangga ng sawop, ning malugod ming indo. Daptan mi sana kapilan man ing banal ng kaburian ning Diyos, at manatili kay sana king lugod na kabang-kaba, king kabanal-banalan at Trinidad, Ikpa, Anak at Banalay Espiritu, miyabye ing dangalan, ligaya ampong kapasalamatan, angga king alangangga. Yanasa, panalangin para karing masakit. Ginoong Jesucristo, piya kong mo rin kiking kasakitan, at pisanan mo la rin kaya kaming kalungkutan. Bangi pakit mong masala kaya kami, yung laganing kainan at kapibabatan ng tao. Malugod mong pakiramdaman, din kekeng panalangin, para karing masakit. Ipagkalog mo hindi tasanang hanggang ating kapanamdaman, paul na ning sakit, akilala raking makabilang la karing mepili, ausan mong nuwan, solpon mo lang makatalos, yung kayabi mo laking kekang kasakitan, para king pangkabos ning yato. Yanasa. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilataning misteryo ning kamatayan at pangasubli ng mebye ning bugtong mong anak, depat mo ing pamanat busking ketawan. King mipnong kapanaligan, papasyag mi iting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandagol alang likat king bunga na ning dapat mong pamangabos, kapamilatan ng Kristong ginumi. Yanasa. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Kilagin pa. Orasyo Hemperata. O mapamakalulu, apong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami kay ka, kaniting masipit ang pamangailangan mi. Kiliginig pa po ang anak po Diyos, Espiritu Santo. Amen. Mayang pagat panapon po karing sabla. Kaniting banalamisa, yabi tala po karing kay katang panalangin, ing kapasalamatan ing balayanan ing maya papastol,
lalong-lalo na yung kapasalamatan ng Sita Celis, Erwin Dizon, Gloria Matic, Dolly Canda, Mr. and Mrs. Froilan Pineda, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, J.U. Mol, Lea and Lorenzo Laksamana, Kengkarelang 31st wedding anniversary, special intention ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Elisa Morales, Jennifer Martinez, Eder Monique Celso, Daisy Pineda, Joy Clave, Evangeline Rivera. Birthday blessings para kay Lerma Dizon, Luz Paras Ocampo, Mary Grace Sabino. Quick recovery ng Matilde Pineda, kingalanggang kapainawan dari ding kaladwara ri Ismael de Leon, king kayang death anniversary, para king kaladwa ng Leonor, Noli Sr., Edwin, Lydia, Rimberto, Chofilo, Daisy, Florencia, Estino, Avelina, Teresita, Rita, Maria, Baby Enzo, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tapo ngeni para king Antipona. Ing Diyos, ligura nakatamong emunano, inyape paralaning sarilingan anak na, king wangis ning makasalanan alaman. King lagyo ni ipam, poning anak, poning Espiritu Santo, Amen. ing ginuman at tiliya kaya kayo, At kekan timurin, pakamalan kong kapatad, makatipon tamo misan pa pan pagmasusyan iting banal na Eucharistia, king pamagdebosyon, king indu ning alananggang saw. Kambearing kaya katang panalangin ya betaya po kaniting misa, ing kapasalamatan na ning bayoko, king kapatadapangane, Luz para Ocampo, magmasusi, king kayang aldo, kay baitan. At makanyan mo naman at beabetang manalangin. O inina naman, magumpisa na naman po yung makatakot na kabilyana, nining pandemya, king sana, king mayupayang Diyos, abaya na katamo, at king kaya katamong miyayaliwang pangabalanan, iligtas na katamo. Batangan pong maging karapat-dapat si siyang talapa at panyawad talang kapatawaran ding sa blatang kasalanan. Itangan po, magkumpisal ko, king Diyos sa mayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, king isip aman wat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinitay panagapuko kang Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko king Diyos sa ginutam. ing Diyos sa mayupayang tutu, pakalulwa na katamo, at kimpangapatawad na ring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king Biela Nanga. Amen. Ginu pakalulu, Ginu pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamo. O Diyos, o sala ng sablang bansa, ipagkalubot sana kay kami, itula ni ngalang kupas, akapayapan, at katwan mo kami, king sala mo, antimonong makanano mong kitwan, ding puso rin kay kaming pipumpunan. Itingan po adwat mi, king kapamilataning ginuming Jesucristo, ng anak mo, ang mabibiyat magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Juan. Pakamalan kong kakaluguran, ang tining maragul ing lugod ning Diyos kay katamo. Sukat tamo mo namang mikakalugod. Alapang bitasang menakit king Diyos, dapot nung mikakalugod tamo, at yu kaya katamo ing Diyos, at ing kayang lugod, maging ganap kaya katamo. Balo tamo king manatili tamo king Diyos, at yamanatili kaya katamo.
uling pigkaluban na katamo king kayang espiritu. Ikit miya at patutuan king tunubod ni ing ikpa ing kayang anak bilang talapagligtas ning yato. Ing ninumang mipapasyag king Iesus ya ing anak ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya kaya. Balo tamo at paniwalan ing lugod ning Dios kay katamo. Ing Dios lugod ya. Ing manatili king lugod, manatili ya king Dios, at manatili neman kaya ing Dios. Maging ganap ing lugod kaya katamo, ban malyari tamong marap alang takot. King aldoning pamanukom. Uling keti pa king yato, ing biyata mo kalupanana ning kang Kristo. Alayang kaya takot ing lugod. Uling tatabi na ning ganap alugod, ing takot. E paganap ing lugod na ning ninumang ating takot. Uling ing takot, kakambal nening kaparusan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Dalit apakibat. Ding sablang ari dukula arapana at sablang bansa sumuyula keya. Ding sablangari dukula arapana at sablang bansa sumuyo lakeya. O Diyos ko, ingke kang ari, kaya kayang turuan ng matul, aalang pa mga biran. Kingke kang hustisya, dakayanan me sana, ban kingmit mong katuliran, kayayang pamahalan, ingke kang balayan, at karing mayayalipit, ibyena ing katuliran. Ding sablangari dukula arapana at sablang bansa sumuyo lakeya. Ding ari ning Espanya, at ding aliwang kapuluan, buwis da kaya raiyampang. Ding ari ning Arabia at king Ethiopia, datang lang magdalang lamak para kaya. Ding sablangari dukula arapana at sablang bansa sumuyo lakeya. Sa gipano ring pakakalulong kaya daralong, at ding taong miyapayimburisan, amangailangan kasahupan. Lunusan no ring mayna at kalulu, at iligtas no ring alang agyu. Ding sablangari dukula arapana at sablang bansa sumuyo lakeya. Parangalantayan po yung maya pabalita. Aleluya, aleluya. Ligaya kang Kristo, ami pahayag king mabilugayato. Ligaya karing sablang maniwala keyo. Aleluya. Ing Ginoo manatili ke kayo, At kekan timurin. pamamasa king maya pabalita ag pagkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kay ba't kinapsi ring ating 5,000 lalaki, agad-agad nung pepasaken Jesus king bangka ring alagad na. Inutos na king magpauna no Betsaida, king kangadbang pampang ning dagat-dagatan samantalang iya, Paulya no ring tao. Inyang mebengi na, minukyat ya king bundok, ban manalangin. At siyang bangka libutan ning dagat-dagatan samantalang Jesus at sumagdilidili king mamala. Ikit na lang magkakasakit babagsering alagad na, uling makasalangsang la king angin. At inyang ganingal dona, pintala na la. Lalakad niya babo ning danum. Lagpusana no sana dapot ikit dang lalakad babo ning danum. Balara, bultuya. Inya ipakulisak la, uling ikit dengan, at mitakutan la. Agad ding nagsalita karela Jesus nga na, kayo tatakot. Ako'y Jesus. Magpanatag kayo. Sinakayaking bangka at ingangin tinuknang. Tutulang may nga pamulala ring alagad at erabalu ing karelang isipan. Uling era paintintiyan ing kabaldugan daring tinape ni era abot isipan. Kapatad ding mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo.
Baya pagat panapon po, kaya kongan. may pagat panapon po. Anya pong Christmas Eve, magmisa tamo po ni King Oval, medyo may ligalig king bagya, kabera rin EMDC. Bakit? Kasi po, kakukulangan kayo pong hostya. Yung paring mataba, may stress siya, nyakit nagkula. Pilan lawari rin pe consecrate, yung ako, ne po. Balo yun po nung pilan, 5,000 a hostya. Pero ikwara pang may gisam. Makantata po karakal, ne po. Anyanyang bayong banwa, digdagan minopin man. Gewa minopong kulang-kulang na yatang 7, ne po. 7,000. Then pepa consecrate ming hostya. Naman mo may gisan. Kaluguran kong kapatad, kay batibat ning Pasko, magsimbang bengi tamo, kasaya, ne po. Abi-abi tang menalangin, abi-abi tang bigunam. Pigmasosyan tayong Pasko, kasaya mo naman. Bayong banwa, kasaya mo naman. Mo po yung kinabsita mo king Eucharistia, may kad kinabsita mo naman, karing kay katampi bale-bale. Ang yang makanano mo, yang itay-ita mo king familia, ditak-ditak, pero atinta mo pong kanya-kanyang tao. Miyabe-yabe, may saya, uling balata mo, talagang diretsyo na yung mawala. Ing COVID, ayan, ne po. Ing pandemyang, ayan. Kay batlino biya yung bayong banwa? O yan na naman, ne po. Bala mo po yung karanasan, karening alagad, kayong ebanghelyong dimdam tamo. Kay ba't na kanong mengan, ding 5,000 katawat, kinabsi, langan nga na. Dening alagad, pepauna na no kita king Betsaida, at ila, miglayagla, gamit ing metong abangka. Pero anyang kalibutan, aro, babagselang makasalungat, kingangin. Bala mo babagselang alang kapupuntalan, ne po. Masakit ya at nagkargul, ing karelang takot king biye. Puwarian tini na naman ing magumpisang mimiral kay katamo. Ngayon pong oyan, patas no na namang patas deng cases. Minuli ko po kita kay kami, aba, Angeles, bigla-bigla kukot nanda ko, Angeles resident, ako pong makanyan. Ali po kailangan may vaccination card. No vaccination card, no entry. Ngara ka na ako. Ay, makanyana na naman kaselan ngayon Ibalik ta na naman po kay sadya. Dati po, libre-libre na kang makapamasyal. Nabegi rugo yung paring mataba, bisayang mga manyaman. Aro, 7:30 yan yung atsuko po Angeles. 7 o'clock, papasararan o kanu, restaurants, pasibayo. Yan na naman nga ako po. Wala mo yan, manalbekan TV, makanano na namang arapan, iti. Makanano na naman, level 3 tana naman. Paksabi ng mayap, deng pisamban, magbalik tana naman, kareng online masses, kareng miyayaliwang pasyalan, mga sarana na naman, at ingaliwang negosyo, oreng manintunan, oreng mga biyayan, kareting bagay-areti. May ngaritang babagse na naman, kingalang kapupuntalan ne po. At tunay na naman, makayambane naman, ing takot kay katamo. Kay ba't tapang migpasko, ngarapin din nga katwa, na milyari, pe matakawan na katamo mo. Pe matakawan na katamo mo, nining pandemyang ay ne. Kay ba't na ning sablaw, yan na naman, pagbalik na naman. Siguro po by this time, kakalat ne po itang panalangin, abinyena, ning liturgical commission na ning Archdiocese. At ne po kasanting nga na panalangin laban king Omicron variant. Tandaanan tamo anyang Pasko yung pigunaman tamo, ing Diyos may kisawot iya kay katamo. Ing Diyos inabayan na katamo. Anyapin, ananining panalangin, malugod ming ipa, king pamikatawan mong tao ning bugtong mong anak, ipaganak kamo kay kami, ing abera ka. Kami magdilidili. Abera ka, iting pagmulaning kay kaming sikanan lub at tepangan. Ingay na kami dapat tumakot, kabud na sasalikot at ena bikimot. Abera ka, ban pakayanan ing pusan mi, king biye. Lalo na king panahon na emi pa,
May kapibangon king kabiyayan pauli na ning pabdemyang dintang. Ngening makayambang ne naman mikalat ing bayo ng lupa ning Omicron, abera ka. Karing tao nga lang sawang sasaw patlilingap, king karing miriritkan, lalo na rin kaya kaming frontliners king pangkalusugan at aliwami pang pamangailangan. Panamdaman mi sana, Ginooy nga bera ka, king kooperasyon at pamakisan metong ding kekaldan, lalo na king pamagpabakuna, king pamanupad ka ring tuntunan kay ingatan, at biye pamanalangin. Sa tinga pong panalangin at paganaka, king alayo po, eya po meya lang kwenta, ing katamo pong kapag masusyan king Pasko, ing pamagsimbambengi, ing bayong banwa, uling baluta mo, abe tayo, ingapong Ginoo. Yanong balikan tayo po yung ebanghelyo, kay ba't ng pepakalma ning Ginoo ing dagat, naning sasabyana, at sinakeya. Kayo? Kayo tatakot ni Jesus, magpanatag kayo nga na, sinakeya king bangka, at ingangin, tinuknang. Kasi kaya bere, nepo. Tinuknang ingangin at meging payapa ing sabla. Kaya betay nga pong Ginoo, Emmanuel ya, nakatalakwan at king panga at tuna busal tamo, sana kadupadare nga lagad, mituknang mo naman iningangin na masikan na ning takot, ning kapikakunwan, ning miyayaliwang kapanamdaman pauli na nining bayong variant tay ni at bidinan tang kapanatagan, kalupadare nga lagad, at maging payapa pasibayo, ingbiye. Amen. Pota pong communion, pangadyantani niya nandin po, pepa stop ke, ing oratio imperata. This may be the, balamo mo, alternative para kanita. Talakad tapo para king panalangin ding malda. Ing Diyos, paintulot na ing sabla para king ikakayap ding malugod keya. Adwan tala ngayon mong kapanaligan at lugod ding kekatang pamangailangan. Nga tangan pong sumabi, Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para kang Papa Francisco, di sablang obispo, pari, reliyoso, at magpari, katmuano saning Ginoo, karing espiritual ng kalam, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para king meto yato, panwana niya saning Ginoo, king kayang kapayapan, at pamingwane king kayang lugod, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para ka ring masakit, pakayapano saning Ginoo, at kambilan nakatamo, king sablang sakuna, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Para king kikatang parokya, panwana niya saning Ginoo, kapamilataning panyulong taking, kasalpantayanan, at kayapan, apilubluban, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Tanggapan na saning Diyos ing kapasalamatan tamo, yulino sana king kariyan ng maligaya, ring kapatad tamong mayang unabi, ipanalangin tala king Ginoo. Ginoo, datangan mo kami, busal ning ligalig mit takot. Ngini po adwan tamo, ing sarilitang kapagnasan. Ipapakiramdaman mo rin kaya kaming panalangin. Gawan mo kayong karapat dapat karing labis-labis mong kanwanan, kapamilataning pamanyawok mo, kaya kaming biyebye, agpang king kaburyan mo. Itingan po adwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen.
Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap ning tinape ang pangmikeka, tinape bunga ning gabon at pipagalaning tao para keka magawang tinape ning biye. Mipuri in Diyos kapilanman. Mipuri ka ginong Diyos, king meto sikluban ulining kekang kaya pantinggap mi ngala kayang pangmikeka, hala kay ba't king ubas sa pipagalaning tao para keka magawang inuman ning kaladwa. Mipuri in Diyos kapilanman. Manalangin kayo kapatad, bandeting kekatamong daon matanggap la arapaning Diyos si pangmayupayang tutu. Tanggapan ni saning Ginoy ting daon karanggamat mo, king kapuri at kaligayan ing kayang lagyo, king kaya katami kasaplala ting mabilog ng Santa Iglesia. Manalangin tamo. Hoy paning kapayapan, tanggapan mo saning kaya kaming debosyon at katapatan at kapamilataning pamakirake mikaniting misteryo, sumulong sana ing pamakikasundo mikeka at karing kaparaming tao. Itingan po aduan may king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya ke kayo, At kekan yak timurin, na yorem pusuyo, makayat nano king Gino, pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos kingalananggat lubos mayupaya, kingaldoy ti, bilalag mo kapamilatan ng Kristo ing alanangga mong tangka, king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ring sablang tao. Ngeninging ligaya na, sinlagbusal mi, binayo me ing ketawan, king alanangga ng larawan. Ulinita, kambering sablang koro ring arghel at arkanghel, at ing kabilugan na kapulungan karin banwa, daralit mi nga lang tuknang akapuryan keka, at ngamingan sasabi. Banal, banal, banal yung Gino, Diyos sa mayupaya, mitmuying banwa tingyatu king kekang ligaya, hosana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyuning Gino, hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal o ginusibol na kaning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi pabanalan mo sare tingayin, kingambon ning espiritu mo, ban para ke kami maging katawan at daya nala ning ginuming Yesu Kristo. Inyang mi pagtaksilan niya at manyaman king lub ng tinggap ing pamaylasa, kinwaning tinape, at kabang pasalamata na ka piraso ne, at binyene karingke ang disipulos nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, iting kanakong katawan, amidaon, para ke kayo. Makanyan mo naman kay batdang minapon, kinwaning kalis, at kabang pasalamata na kang pasibayo, binyene karingke ang alagad nga na, kuananye, at minom kayo kaniti ikayungan, huling iting kalis ning kanakong daya,
ning bayo talananggang tipan amibubu para kekayut para karindakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan niya iti anting kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan. Ikristo meteya, Ikristo sinubliyang mebye, Ikristo datang yung pasibay king kawakasan ning panahon. Iniangin ning gaganakan ming kamatayan at pangasubli ng miye daraon miya keka o ginu ing tinape ning bieting kalis ning kaligtasan. Layon da kang pasalamatan, uling tinuring mo kaming karapat dapat talakadarapan mo at sumuyo keka. At mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ang makirake, king katawan at daya ng Kristo, tipuna na kaming anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan me o ginuing Santa Iglesia mong makalaganap, king mabilugayato ba ni ganap me king lugod. Muna kabening kaya kaming Papay Francisco, Florentino ing kekeng Orsobispo, Pasyano ing Obispo Emerito ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming metudtud na kambening kapanayan king pangasubling mie at ding sablang miyangon na bie ame nalig king kekang pakalulu. Tanggapan mo sana king maslag mong arapan. Pagamwa mo mi pakaluluan mo kamingan. Ban maging karapat dapat kaming maging karake king bielananga. Kambening Nuana Virgen Maria induning Dios. Kambenang San Jose ing malang esposo. Rinwa na apostoles at ding sablang santos, ame matula keka king kekabaning panahon. Layon puryan dakat paligayan, king kapamilatan ng Yesu Kristong anak mo. King kapamilatan at kambenat kaya, o Diyos, simpang mayupayang tutu kagum ning Espiritu Santo, kekaing sablang dangalan at ligaya, manggaman king alananga. Amen. Ngani po king mitmong kapanaligan at lugod king ipa, mahusta mo king panalangin at tiro na ning Ginoo. Ipami ay atsubanwa, misamban niya yung lagyo mo, datang kay kaming kayarian mo, mipamintuan ning lub mo kay tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampon ipatawad mo kay kami ring sala mi keko, antim pa matawad mi karing mi kasala kay kami, mga emo kay paisawal king tukso, dunay kabus mo kami king marok. Ikabos mo kami o Ginoo king sablang marok, malagod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king sahok ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mi pamingwa king sablang kaligaligan. Kabang paninayan miyang nuan na paninasan at panyatang ng Yesu Kristo ang kekaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian ating kayupayan, ating ligaya manggaman kingalanganga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostoles at ngayon isasabihan mo kaya kami, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babye ko kaya kayo. Emo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan din kaya kang iglesia. At agpangking kaya kang kaburian, mayapan mo'y may kakapayapan at pamisan metong iya. Ikang mabibiyet magari, manggaman king alananga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kekan timurin. Bakit tapoy may kakametong tamo king kapayapan? Kapayapan po kay kongan. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, ibiye mo kay kaming kapayapan.
Niyo'y kordero ning Dios, niyo'y milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring mayaus king apuna ning kordero. Ginoo, kumatampang tanggap keko. Dapat igkasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. King katawan at daya ng Kristo, ingata nakatasa ti sadsad, hangga king biyela na hangga. Amen. Ing katawan ng Kristo. Amen. Kaya kayo pong kapatid mi nga tsuking karelang pibale-bale, na may katanggap king banal na komunyon, abayan niyo ko pong manalangin king dapat ning espiritual apamakinabang. O Yesus ko, sa salpantayanan ko, king atsuko king kabanal-banal na sakramento, kaluguran da ka, may king sablang bage, at pagnasan ko yung tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit, era katanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kay ning puso ko, kakaulanda ka, bala mo mawari at yuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Panalangin laban king Omicron variant, si Cloud Tam. O malugod ming pa, king pamikatawa ng tao ning bugtong mong anak, ipaganaka mo kay kami, ingabera ko. Ing kami magdili-dili, abera ko. Iting pagmulaning kay kaming sikanan lub at tepangan. Inge na kami dapat tumakot. Kabud na sa likod at mikimot. Abera ko. Ban pa kaya paningpusan mikimbye. Lalo na kim panahon ay kami pa. May kapi bangon. King kabiyayan. Paulin ng pandemyang dintang. Ngening makayambang niya naman bikalat. Kimbayo ng lupa anting Omicron. Abera ko. Karing tao nga lang sawang sa asaw patlilingap. Karing miririkit kan, lalo na rin kaya kaming frontliners, kaya pangkalusugan, at taliwaming pamangailangan. Panandaman mi sanay nga bera ko, king kooperasyon at pamikasan metong ding kaya kaldan, lalo na king pamagpabakuna, king pamanupad karing tuntunan kaingatan, at biye pamanalangin. Adwan miti king lagyo ng Jesus, Diyos ay tsubusal mi, kaya mi. Amen.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, maging sikanan miya sana iting sakramento, ituro mo kesa ng munye matampang ulaga, king sablang mayap ay pagkalug mo kay kami, at ituro mo kaming magsikap para king biyalananga. Itingan puwadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Bukas po ing umpisana ning Triduum para po king fiesta na ning Senyor Nazareno. At ing misa tamo ya naman po alas 5 nening gat panapon bayo po itong panalangin para kang Senyor San Nazareno. Magyari tayo na magorasyon magorasyon tamo po. Ing anghel ning ginupe pabalwaning Birhen Maria. At kinagdiya lalang ning Banal Espiritu. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung gunin Diyos at tsukeko. Luan ka karing sablang babay at wanya pa naman yung buwan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniko alipa ning Ginoo. Malyari kabud ka na ako, ang tingigas mong amano. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at wanya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ating divino berbo mi katawan niyang tao. At may kisaw tiya kaya katamo. Bapo Maria, mit mo kaking grasya yung gunin Diyos at tsukeko. Nuan ka karisablang babay at manya pa naman yung bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kami iking makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran na bang na pengako ng Jesucristo ang ginuta mo. Manalangin tamo. Tapukanan mo sa pong grasya ginuming Diyos, ding kaladwami. At ampat kim pamalit na ning anghel, akilalamin pamikatawan ng taong Jesucristo, ang anak mo. Uli na naman yung pamaylasan at kamatayin king krus, apakyabutan mi naman sa ining ligay ng pangasubli ng mebye. Alang-alang sa iti, king ginumi mo ring Jesucristo. Amen. Ligaya king igpam, pon king anak, ampon king banal na Espiritu. Antimuing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal na Espiritu. Antimuing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. Ligaya king igpa, ampon king anak, ampon king banal na Espiritu. Antimuing sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilanman, manggaman king alananga. Amen. King lagyo ning igpam, puning anak ang puning banal na Espiritu. Ing ginumanatili kay kayo, At kekan timorin. bendisyonan na kayo ng Diyos sa mayupayang tutukang bering kay kong familia, kilagyo ning ipa, poning anak, ang poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi daune, umetanat etatakot, abe tayong ginu. Salamat King Diyos. Maya pa, sisilim po kay kayungan, bukas po alas 5 pa si Bayo.